أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Gimana lebarannya? Masih berlebaran? Masih ya? Masya Allah. Sebulan ya? Masya Allah. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad kita. Terakhir ketika Ramadan kita dah selesaikan sampai ke bab yang ke-81, yakni kita bahas tentang apa yang kemarin? Kita berhenti di bab yang ke-81, orang yang anaknya mati kerana keguguran. Kita dah selesaikan fadilat untuk orang-orang yang anaknya mati dalam keguguran. Terus kita masuk ke bab yang berikutnya, bab yang ke-82. Berbuat baik kepada budak, berbuat baik kepada budak atau hamba sahaya. Bab ke-82, bab berbuat baik kepada budak ataupun hamba sahaya. Walaupun bab ini dia lebih sampai ke 106 ni, bahas tentang budak ataupun pembantu. Kita walaupun zaman sekarang ini tidak ada, tapi boleh kita simpan sebagai informasi tambahan tentang hamba sahaya, hamba sahaya. Jangan campur adukkan hamba dengan pembantu, kan? Pembantu lain, hamba lain. Pembantu rumah itu lain, tidak sama seperti hamba. Hamba ini milik sepenuhnya tuannya. Faham tak? Jadi hamba ini, kita pernah bahaskan dulu. Kalau apa lagi? Kerajaan-kerajaan terdahulu, kan? Sama ada Romawi, Parsia, mereka masih menggunakan sistem hamba. Dari zaman dulu dah ada, bukan zaman Nabi sahaja. Zaman-zaman dulu-dulu dah. Sebelum Islam datang pun sudah ada sistem perhambaan, kan? Cuma ketika Islam datang masih mengekalkan. Mungkin orang boleh nanya, kenapa masih Islam mengekalkan tentang hamba? Sebab tidak mudah untuk dihapuskan. Faham tak? Kalau perintah dari Allah itu datangnya itu bertahap. Sebagaimana Allah haramkan khamar, haramkan judi itu tidak langsung, tapi secara bertahap. Faham tak? Jelas ya? Sama juga perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan, tidak langsung Allah perintahkan umat untuk berpuasa, tapi bertahap. Sama juga perintah untuk hamba ini pun bertahap hilangnya, dan tidak langsung Islam datang langsung menghapuskan sistem penghambaan. Tapi dengan datangnya Islam, maka sistem penghambaan itu lebih lebih baik pengurusannya. Faham tak? Berbanding sebelum datangnya Islam. Kalau sebelum datangnya Islam, ada orang tu culik orang, boleh jadikan hamba. Orang yang berhutang tak mampu bayar, jadi hamba. Terus dalam peperangan jadi hamba. Banyak. Tapi ketika Islam datang, nak dapatkan hamba itu hanya dengan cara ketika menjadi tawanan perang. Ketika musuh itu ditawan, dan musuh itu haruslah orang kafir. Orang apa? Kafir. Jadi orang kafir yang ditawan baru boleh jadi hamba. Mungkin orang nanya, Ustaz, kenapa tak hapuskan terus? Faham tu? Kenapa harus ada ketika perang Islam dilepaskan semua tawanannya? Kalau lebih baik tak perlu ada sistem hamba. Mungkin orang boleh nanya begini, kalau begitu jadinya nanti akan jadi berat sebelah. Berat sebelah. Tahu paham berat sebelah?
Tidak adil. Sebab apa? Kalau Islam tangkap musuh, tak boleh jadikan hamba. Tapi kalau musuh dia tangkap orang Islam, dijadikan hamba apa tidak? Tetap dia akan jadikan hamba. Maka ini jadi tidak adil. Tapi Islam memuliakan hamba. Nanti kita lihat bagaimana Nabi menyuruh kita melayan pembantu, melayan hamba. Baik, kita lihat bab yang ke-82, berbuat baik kepada hamba. Disebutkan daripada Hafs bin Umar menyampaikan kepada kami, Umar Al-Fadl menyampaikan kepada kami, ia berkata, Nuaiman bin Yazid menyampaikan kepada kami, ia berkata, Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anha, semoga selawat Allah dilimpahkan kepadanya, bahawa ketika Nabi SAW sakit keras, maka Nabi bersabda, ya Ali, ambilkan tulang pundak haiwan, maksudnya ambilkan lembaran dan tuliskanlah pesanku sehingga umat aku tidak tersesat sepeninggalanku, kerana aku khawatir jika maut mendahuluiku. Jadi ketika Nabi sedang sakit yang keras di akhir-akhir usia baginda SAW, Nabi pernah menyampaikan pesan kepada Ali, yakni sepupu baginda dan juga menantu baginda, minta dibawakan lembaran, minta dibawakan kertas untuk tulis pesan. Apa pesan Nabi SAW ataupun wasiat? Maka aku katakan, siapa katakan? Ali, sungguh aku menyimpan lembaran itu di saat kepala beliau berada di antara tangan dan lenganku. Maka baginda berwasiat. Jadi ketika Nabi berada di pangkuan Ali, langsung Nabi berwasiat, jagalah solat, tunaikan zakat, dan perlakukan para hamba dengan baik, berbuat baik kepada hamba. Beliau mengatakan ini sampai nyawa baginda keluar. Beliau juga memerintahkan untuk bersaksi bahawa la ilaha illallah, kan, Muhammadar Rasulullah. Siapa yang mengucapkan dua kalimat tersebut, maka dia diharamkan masuk ke dalam neraka Jahannam. Nah, ini pesan Nabi SAW. Ada 4 pesan Nabi kepada Ali. Yang pertama, jaga solat. Yang kedua, Nabi pesan untuk tunaikan zakat, baik zakat fitrah ataupun zakat harta. Dan yang ketiga, pesan Nabi SAW, berbuat baik kepada hamba. Dan juga yang keempat, bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu adalah utusan Allah. Jadi 4 pesan ini disampaikan kepada Ali bin Abi Talib. Baik, berikutnya sama juga lebih kurang daripada Ummu Musa dari Ali, kan, ia berkata, akhir ucapan Nabi SAW adalah jagalah solat dan bertakwalah, kan, attaqullaha fima malakat aimanukum, dan bertakwalah kalian terkait dengan hamba sahaya yang kalian miliki. Nah, ini juga pesan Nabi SAW. Jadi di sini menunjukkan bahawa pesan Nabi SAW berbuat baik kepada hamba. Terus dalam yang berikutnya juga sama lebih kurang pesan Nabi SAW, penuhi undangan, jangan menolak hadiah, dan juga jangan memukul ataupun memukul hamba. Sama juga pesan Nabi SAW. Jadi yang pertama Nabi pesan, jangan menolak penuhi undangan. Undangan mana nih? Semua undangan. Yang mana wajib kita pergi? Wajib. Undangan pernikahan. Ingat tu, di antara semua undangan, seorang Muslim itu ketika diundang, maka dia wajib penuhi undangan. Tapi yang paling utama, kata ulama, yang paling utama ketika diundang, wajib kita pergi. Tak boleh diwakilkan. Kalau yang lain boleh diwakilkan. Kecuali yang tak boleh diwakilkan adalah undangan walimah ataupun undangan pernikahan.
Tapi di situ juga lihat dalam pernikahan itu, walimah itu ada apa tidak unsur-unsur maksiat atau dosa. Faham dong? Kalau ada unsur-unsur dosa, nah lebih baik janganlah. Makan selesai langsung pulang. Faham dong? Faham dong? Faham dong? Jadi yang lain boleh diwakilkan, undangan akikah, undangan untuk baca doa, tak ada masalah, boleh pergi. Tapi boleh diwakilkan kalau tidak dapat pergi. Tapi satu yang paling utama, afdal yang kita hadir adalah walimah ataupun undangan pernikahan. Faham dong? Terus yang kedua, jangan menolak hadiah. Jangan menolak hadiah. Nah, kalau seseorang beri hadiah, jangan tolak walaupun apa dia? Walaupun apa ya? Sekecil apapun. Hadiahnya sekecil apapun. Nah, pernah saya katakan, Nabi kan pernah sebut dalam hadisnya, jangan menolak bantal, jangan menolak parfum ketika orang beri parfum, dan juga jangan menolak susu. Susu dalam istilah lain pun boleh. Jangan menolak minuman. Kalau orang beri air pun tetap minum, walaupun air apa? Air kopi. Bukan air kopi. Kalau kopi dah bagus dah. Air ini air mineral. Air mineral tetap minum. Nah, masih ingat bagaimana cara menerima parfum? Masih ingat apa tidak ni? Orang beri parfum, kan? Saya beri ni, Pak. Anda buat gini ke gini? Gimana caranya? Masih ingat? Pernah kita bahas kitab Syama'il Muhammad. Orang beri parfum, jangan ditolak. Nah, macam mana cara menerimanya biasanya? Gini atau gini? Menerima parfum, wangian. Contoh nih, bapak duduk sebelah saya pakai wangian, kan? Terus saya beri ke bapak, Pak, wangian nih. Nah, bapak ni menerimanya macam mana? Begini ke begini? Begini. Ditelungkupkan tangan. Gimana sunnah yang benar? Sunnah yang benar. Dah lupa dah ni. Cuba ingat balik kitab Syama'il Muhammad yang kita pernah bahas dulu sebelum kitab ni. Gimana caranya? Yang benar. Kita biasanya orang lihat gini, betul? Gini, betul. Sekarang saya nanya, kalau orang beri duit, terimanya gimana? Gini ke gini? Ada pernah melihat orang terima duit ini? Nabi SAW ketika orang nawarkan wangian parfum, baginda dengan menunjukkan telapak tangannya, gini. Selama ni anda buat gini ni salah. Mana ada gini beri wangian? Faham dong? Nabi, hadisnya sahih. Nabi letakkan wangian tu di telapak tangan baginda SAW. Di situ antum nak letak gini tak ada masalah. Faham dong? Nak letak di atas ke gini terserah. Tapi ketika menerima wangian daripada orang lain, tangannya begini seperti menerima sesuatu. Faham dong? Bukannya begini. Ini minta cium ni. Kebiasaan. Jangan ingat kalau orang menawarkan wangian, gini. Nah, gini. Kenapa? Satu, supaya wangian itu nanti menyebar. Faham dong? Antum bersalaman dengan orang lain pun dapat wangian yang sama. Faham dong? Satu daripada alasannya. Jadi cara sunnahnya begini, bukan begini. Jangan salah. Gini. Faham dong? Tangan buka telapak tangannya begini. Faham dong? Nah, lepas ni saya nawarkan, jangan salah pula. Gini deh. Seolah-olah orang beri duit. Gini kan? Duit terima gini. Wangian gini. Ini seolah-olah menolak jadi. Faham dong? Nah, dan yang ketiga, jangan memukul kaum muslimin ataupun hamba sahaya. Nanti kita bahas secara detail. Selanjutnya 83, berbuat tidak baik ataupun kebiasaan buruk kepada hamba. Disebutkan daripada Abu Darda, ia pernah berkata kepada orang-orang, kami lebih mengetahui tentang kalian daripada yang diketahui oleh para orang lain. Kami mengetahui mana-mana orang baik dan mana-mana orang jahat di antara kalian. Orang-orang baik itu adalah orang yang diharapkan kebaikannya, aman daripada kejahatannya. Dan orang-orang yang tidak baik
Adapun mempunyai kebiasaan yang buruk adalah orang yang tidak diharapkan kebaikannya dan tidak aman daripada kejahatannya, dan juga tidak membebaskan budak yang dimerdekakannya, Jadi sini menunjukkan bahawa orang yang terbaik itu adalah orang yang bisa beri kebaikan kepada orang lain, dan juga orang yang aman daripada perlakuan buruk ataupun gangguan. Itu orang yang terbaik. Dan orang yang tidak baik adalah orang yang bila mana tidak ada kebaikan beri kepada orang lain, malah juga tidak aman daripada keburukannya, dan juga dia adalah orang yang sering berbuat tidak baik kepada hamba. Ini adalah seburuk-buruk manusia. Kata siapa? Abu Darda. Selanjutnya, terus aku mendengar ia berkata, daripada Abu Umamah, aku mendengar ia berkata, Al-Kanut disebut seseorang tu Al-Kanut. Siapa Al-Kanut? Orang yang kufur, disebut Kanut, kan? Siapa Kanut? Orang yang tidak menerima kebaikan, orang yang pelit, dan juga orang yang memukul hamba sahaya. Jadi orang Kanut ni, yang kufur nikmat ni adalah dia tidak beri kebaikan pada orang, malah dia kedekut dan juga pukul apa? Hamba. Nah, suka pukul hamba. Nah, lanjut bab yang ke-84. Menjual budak kepada orang Arab Badui. Tahu orang Arab Badui? Tahu orang Arab Badui? Tahu Badui? Badui ke Badui sebenarnya? Apa maksud Badui? Orang yang bukan orang kampung, yang tinggalnya di pedala. Dia tu berpindah-pindah, dia tak ada rumah. Faham tu? Kejap dia di situ, kejap dia suka berpindah. Dan sifat mereka ini rata-ratanya kasar. Orang yang keras ialah tinggal di padang pasir. Faham tu? Tinggal di padang pasir. Jadi orang Arab Badui ini sering biasanya memang akan bawa masalah lah. Ya, pernah di zaman Nabi datang kencing depan mimbar. Ya, boleh bayangkan tiba-tiba orang masuk ke masjid kencing ke tempat imam. Gimana perasaan kita? Marah atau tidak? Nah, bagi dia tu biasa, dia tak tahu dia orang Arab, memang dia tak tinggal di dalam kota nak dengar ceramah, tak ada. Faham tu? Jadi orang yang masih jahil. Maka dia datang, maka langsung sahabat marah. Langsung Umar nak pancung kepala orang Arab Badui tadi yang tengah kencing. Langsung Nabi kata apa? Jangan. Kenapa ya Rasulullah? Kenapa? Nah, biar dia selesaikan urusan dia. Takut nanti kalau kita kejar dia tak selesaikan urusannya, nanti kencingnya merata-rata. Faham tu? Biarkan dia selesaikan urusannya. Maka setelah dia selesai, Nabi sendiri bangun, bersihkan. Terus orang Arab tanya, nah, baru dia faham, kenapa aku tak boleh kencing sini? Oh, di tempat orang solat. Faham tu? Jadi orang Arab Badui ini memang begitulah perangainya. Faham tu? Keras. Jadi disampaikan di sini bahawa hadis ke-84, menjual budak kepada orang Arab Badui. Daripada Ibnu Amrah, dari Amrah, ia berkata, Aisyah radhiyallahu anha menguruskan seorang budak wanita. Langsung Aisyah mengeluhkan sesuatu, maka saudara laki-lakinya. Siapa saudara laki-laki Aisyah maksudnya? Saudara laki-lakinya maksudnya? Saudara laki-laki untuk Aisyah. Maksudnya apa sini? Saudara laki-laki. Adik ke anak kepada adik, apa sebut sini? Anak kepada adik. Ponakan. Ia bertanya, maksudnya Aisyah tanyakan kepada keponakannya. Kan? Aku ni mempunyai masalah dengan seorang budak wanita. Budak wanita minta ponakannya nanyakan kepada seorang tabib, seorang yang ada di kampung tentang ponakan ni. Apa dibuat oleh budak wanita ni? Maka tabib ini seorang yang tabib lah di kawasannya, di sukunya. Ia berkata, kalian memberitahukan kepada aku mengenai seorang perempuan yang tersihir, yang disihir oleh budak perempuannya. Langsung Aisyah diberitahukan tentang hal tersebut. Maka
Aisyah suruh nanya kepada ponakan yang ngeluhkan suatu masalah tentang perangai siapa tadi? Budak maksudnya hamba yang ada pada Aisyah, yakni hamba wanita. Langsung si ponakan ini nanyakan kepada seseorang yang alim, kan? Seorang alim itu kata apa? Oh, sebenarnya perempuan ini mempunyai seorang budak, dan budak perempuan ini telah menyihir tuannya. Langsung perkara ini disampaikan kepada Aisyah. Langsung Aisyah nanya kepada budaknya, kenapa kau menyihir aku? Lalu selamanya engkau tidak akan selamat, kata budak ini. Langsung Aisyah berkata, juallah budak perempuan ini kepada orang Arab Badui yang buruk perangainya. Perangainya. Maksudnya apa sini? Hamba sahaya ini terburu-buru ingin membunuh tuannya agar cepat bebas. Faham tu? Nah, jadi agar cepat bebas, dia itu terburu-buru, langsung dia cuba menyihir. Maka kebaikan tuannya itu tidak dilihat, maka dibalas dengan keburukan. Jadi tuannya baik dengan budak ini, tapi budak ini tidak baik dengan tuannya. Maka Aisyah bila dapat tahu bahawa perempuan ini cuba untuk menyihir, langsung Aisyah suruh budak perempuan itu dijual kepada orang Arab Badui supaya apa? Sebagai hukuman, supaya apa dia merasa akibat hukuman, kan, dengan mendapat tuan yang tidak baik. Fahim dong? Terus bab yang ke-85, bab memaafkan pembantu. Daripada Abu Umamah, ia menceritakan Nabi SAW datang membawa dua orang pelayan laki-laki. Lalu yang satu beliau berikan kepada Ali. Jadi Nabi itu bawa daripada tawanan perang, bawa dua orang hamba laki-laki. Satu diberikan kepada Ali. Langsung Nabi bersabda, jangan memukulnya, kerana aku dilarang memukul orang yang ahli solat, orang yang aku melihat solat sejak ia datang kepada kami, dan berbuat baiklah kepadanya, kan? Langsung satu lagi Nabi berikan kepada Abu Zar. Langsung Nabi kata kepada Abu Zar, berbuat baiklah kepada hamba ini. Langsung Abu Zar memerdekakannya. Apa dia? Memerdekakannya, membebaskan hamba dari budak tadi. Langsung beliau tanya, apa yang kau lakukan Abu Zar? Nabi tanya. Langsung Abu Zar menjawab, engkau telah memerintahkan aku berbuat baik kepadanya, maka kerana itu aku membebaskannya. Jadi Nabi bawa dua orang tawanan perang, satu diberikan hadiah kepada Ali, kan? Nabi pesan, ni hamba ni, budak ni, perlakukan dengan baik, jangan dipukul. Terus satu lagi hamba diberikan kepada Abu Zar, sahabat Nabi Abu Zar. Nah, masih ingat Abu Zar? Sahabat Nabi Abu Zar, masih ingat? Abu Zar? Masih ingat kisahnya apa tidak ni? Siapa Abu Zar? Apa hebatnya Abu Zar? Kuriam? Ni sahabat Nabi kenal apa tidak ni? Abu Zar, kenal apa tidak Abu Zar? Al-Ghifari, iyalah Abu Zar Al-Ghifari, tahulah Abu Zar Al-Ghifari. Apa istimewa kisah yang Bapak ingat? Anda pernah sampaikan dulu. Apa kisah tentang Abu Zar? Berwasiat, selain wasiatnya apa lagi Abu Zar? Yang terkenal, Pak, yang Bapak pun ingat kisahnya. Ni banyak lebaran, banyak makan kuih raya ni lupa dah ni. Masih ingat apa tidak kisahnya? Abu Zar Al-Ghifari, sahabat Nabi yang paling, dia miskin, kan? Tapi dia seorang yang sangat-sangat dekat zuhud, kan? Zuhud. Masih ingat apa tidak kisahnya? Anda mau lupa atau lupa apa tidak? Belum pernah?
Belum ke bobot belum ke rasanya? Bawa lupa. Ingat-ingat balik nantilah. Nah, nanti kisah. Suatu kisah dia dengan kebun, masih ingat? Kebun. Nak beri dia punya sikit clue-nya. Kebun. Apa kebun Abu Zar? Kebun. Yakin? Dah lupa. Makanya harus tahu tentang sirah sahabat Nabi SAW. Baik, nanti cerita tentang Abu Zar. Baik, lanjut. Baik. Maka Abu Zar dia membebaskan. Nabi kata berbuat baik kepada hamba ini, langsung Abu Zar membebaskan budak itu. Langsung Nabi tanya, apa yang kau buat Abu Zar? Ya Rasulullah, aku telah berbuat baik kepada dia dengan membebaskan dia. Nah, jadi sebaik-baik balasan yang kita berikan kepada seorang hamba itu adalah membebaskan. Membebaskan. Dan terus jangan memukul. Dan dalam Islam itu memang dilarang kita memukul. Mukul di mana? Paling Islam ni larang kita memukul siapa pun di wajah. Kenapa wajah tak boleh? Walaupun itu isteri kita, teman kita, hamba pun tak boleh pukul di wajah. Kenapa? Wajah tu paling utama. Tempat sebaik-baik seorang tu, penampilan tu dilihat dari wajahnya. Jadi kalau kita pukul, takutnya datangnya cacat celah kan, maka itu dilarang dalam Islam. Tidak memukul wajah. Itu pun termasuk untuk hamba. Nanti kita lihat ada bab jangan memukul hamba. Baik, saya lanjutkan. Ada pertanyaan sampai di sini? Ada pertanyaan? Ada? Mana Bapak? Silakan Pak. Apa bedanya Pak budak dengan pembantu? Bagus pertanyaannya. Bagus. Sangat-sangat bagus. Baik. Budak yang kita bahaskan ini sekarang ini adalah milik penuh tuannya. Kan? Mereka tidak digaji. Pembantu digaji apa tidak? Digaji. Nah, dalam budak ni perbezaannya, saya sebut perbezaan dulu ya. Budak ini dia tidak digaji. Yang keduanya boleh perlakukannya seperti isteri. Maksudnya maaf ni, boleh berjima dengan budak. Pembantu boleh apa tidak? Pembantu kalau antum berjima dengannya langsung jadi selingkuhan. Faham tu? Berdosa besar, berbuat zina. Tapi kalau kita miliki budak, kita boleh bersama dengannya. Ini hukum Islam. Hukum Islam. Dia itu tidak masuk kategori isteri, tapi boleh layan seperti isteri. Dia harus taat kepada tuannya. Nah, ini perbedaan secara umum antara budak dan pembantu. Kalau pembantu ni boleh kita nawarkan kerja, dia datang. Tapi kalau budak hanya kita perolehi daripada peperangan. Kalau zaman dulu kan ada pasar budak, jual beli budak kan? Adanya antum tak dapat bayar hutang, langsung dijadikan budak. Itu boleh. Tapi ketika Islam datang, peraturan syarat satu, nak dapatkan budak hanya melalui tawanan perang. Selain daripada itu tidak boleh. Jadi Islam tu hilangkan semua dah. Nah, jadi kalau kita perang, dapat musuh ni, tawan musuh, boleh jadikan dia budak. Boleh jadikan dia budak. Antara cara nak layan, dia ada banyak. Islam kata antum boleh bebaskan tawanan itu, ataupun boleh beri tebusan. Boleh apa? Boleh ditebus. Jadi seorang tu minta, saya nak 20 juta, baru saya beri tawanan ni. Itu boleh. Ataupun jadikan dia budak. Nah, itu antara perbedaan antara pembantu dan budak. Di zaman sekarang memang tidak ada budak, kecuali kalau kita perang. Kalau kita perang. Jelas Pak? Jelas? Nah, dari sini walaupun kita bahas budak, tapi dalam kepala kita ingat sama juga pembantu. Jadi kalau kita ada pembantu, berbuat baik kepada pembantu. Paham tak? Jadi antum boleh kaitkan dengan pembantu. Jadi Nabi itu memiliki budak, kan? Antara ini kita tahu Maria Al-Qibtiyah.
budak wanita, yang mana Nabi ada hasil daripada mereka berdua ni kan, dapatkan zuriat, namanya anak, dapat seorang anak namanya Ibrahim. Nah, hasil daripada apa tadi? Hasil dengan Maria Al-Qibtiyah. Jadi Nabi mempunyai seorang anak laki-laki daripada budaknya. Nah, namanya Ibrahim yang wafat ketika usia 2 tahun. Nah, ketika anak ni, maka anak-anak laki-laki Nabi SAW semuanya meninggal ketika usia masih kecil. Kenapa? Menghindari fitnah. Yang keduanya takut orang angkatnya jadi Rasul. Faham tak? Bapak kau ni kan Nabi, anak ni mesti jadi Nabi juga. Maka untuk hilangkan hikmahnya, maka Allah tidak tidak beri usia yang lama kepada anak-anak laki Nabi SAW. Jadi salah satu anaknya tadi daripada hasil dengan hamba sahaya yang perempuan, dapat nama anaknya Ibrahim. Nah, jelas Pak? Nah, jadi pembantu tak dapat kita bersama, tapi kalau budak boleh bersama, lakukan apapun. Nah, dia tetap harus taat kepada tuannya. Nah, kalau pekerja boleh tak? Dia tak suka dengan bapak, boleh tak dia tinggalkan bapak? Pekerja. Kalau dia tak suka dengan bapak, tak suka dengan layanan bapak, bisa tak seorang pembantu tu meninggalkan pekerjaannya? Boleh. Bapak yang tak bayar gaji bayar saya lah, saya tak mau kerja sini ni. Boleh. Tapi kalau hamba tak boleh. Selama tuannya tak bebaskannya, selama itu dia tetap kekal jadi hamba. Faham tak? Jelas Pak? Jadi Islam tu kata sebaik-baik kebaikan adalah membebaskan hamba. Jadi diberi pilihan. Malah kalau kita pukul hamba itu dipukul. Dalam Islam tu wajib dibebaskan. Kalau tuan yang mukul hambanya, nah, maka pernah terjadi zaman Nabi, ada seorang sahabat mukul hamba. Langsung hamba ni lapor kepada Nabi. Langsung Nabi kata, bebaskan dia, tak ada lagi alasan lain. Faham tak? Sebab kau telah menyeksa. Nah, data Islam tu dia membetulkan semua yang penindasan kepada hamba. Gitu Pak? Jelas? Okey. Ada yang lain? 50 lagi Pak. Ada enggak Pak? Ada enggak? Ada enggak tuan majikan itu atau yang mengambil hamba itu wanita Pak? Misalnya orang janda kaya ngambil hamba laki-laki. Ada. Gitu. Tapi di situ ada tapinya. Tapi kalau kita di situ ada peraturannya Pak. Kalau dia majikannya wanita, dia ambil hamba laki-laki, dia tak boleh bersama. Itu peraturannya. Tapi kalau laki-laki, dia boleh ambil hamba perempuan dan dia boleh bersama dengan hamba perempuan itu. Jadi hukumnya begitu. Kalau lain pula jadinya, maka kalau tuannya majikannya perempuan, boleh ambil hamba laki-laki, tapi tidak boleh bersama. Nah, gitu Pak. Peraturannya gitu. Jadi kalau kita bahas bab ni, Islam tu memang dah atur dah. Nah, jadi jangan bingung pula kan. Oh, kalau gitu lain lah Ustaz jadinya kan. Nah, siapa anaknya nanti ni kan? Nah, bingung. Faham tak? Maka Islam tu ada waktu iddah kan? Kalau cerai ada waktu iddah 4 bulan 10 hari. Kenapa? Supaya kita memastikan tidak ada peninggalan daripada suaminya. Takutnya nanti nikah dengan lain, tak tahu siapa bapak yang sebenarnya. Faham tak? Jadi Islam tu sangat indah. Jadi hukumnya pun sama gak? Untuk hamba pun berlaku begitu. Jadi kalau bapak laki-laki boleh ambil hamba perempuan, boleh bersama dengannya. Isteri tak boleh marah. Marah. Tapi kalau seorang istrinya, dia boleh ambil hamba laki-laki, tapi sebagai pembantu, tak boleh dia bersama dengan itu. Nah, jelas. Nah, ini hukumnya. Baik. Ada lagi pertanyaan lain? Kudiam? Ya, Pak Hidayat. Sahabat Nabi statusnya budak, banyak, tapi dibebaskan. Bilal bin Rabah awalnya budak, dibebaskan oleh Abu Bakar setelah diseksa habis-habisan.
Kerana apa? Budak ni memeluk Islam, diseksa oleh orang musyrikin sampai yang membebaskannya itu Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Nah, sekarang saya nanya, apa nama sebenar Abu Bakar? Tahu? Abu Bakar tu bukan nama sebenar beliau. Siapa tahu? Pak Hidayat tahu? Kalau Umar, Utsman. Abu Bakar, kalau bapak beri nama anak Abu Bakar, itu dah salah maksudnya dah. Bukan namanya. Itu nama panggilan Abu Bakar. Nama panggilan lah kan? Nama panggilan lah kami sebut nama panggilan. Abu Bakar. Siapa tahu? Nama sebenar beliau tu Abdul Ka'bah. Abdul Ka'bah, hamba kepada Ka'bah. Tahu Ka'bah? Jadi ini nama ketika masih jahiliyah, sebelum masuk Islam. Ketika masuk Islam, Nabi menukar namanya daripada Abdul Ka'bah. Nabi kata, jangan, kau bukan hamba kepada Ka'bah, kau hamba kepada Allah. Jadi namamu Abdullah. Jadi zaman Nabi itu nama yang paling banyak tu Abdullah. Faham tak? Jadi nama Abu Bakar ditukar daripada Abdul Ka'bah jadi Abdullah. Terus dipanggil dengan Abu Bakar. Bakar tu apa? Sebab beliau tu suka dengan unta. Unta. Jadi bapaknya maksudnya pemilik banyak unta. Abu Bakar ni banyak ambil unta. Maka dipanggil Abu Bakar. Pemilik unta. Faham tak? Nah, makanya belajar tentang sirah Nabi SAW. Nah, baik. Itu baik Pak Hidayat. Jadi ada banyak, malah anak Nabi yang diangkat kan, ada Zaid bin Harithah. Zaid, anak angkat Nabi SAW, kan? Itu pun budak. Nabi angkat dia jadi anak angkat. Jadi di zaman Nabi itu budak tu boleh diambil sebagai anak angkat. Tapi orang Arab tu dia suka bila ambil anak angkat, budak itu diambil terus diletakkan, dibinkan dengan nama tuannya. Maka diambil Zaid tadi, Zaid bin Muhammad. Orang panggil Zaid bin Muhammad. Sampai turun firman Allah, larang anak angkat tak boleh dibinkan dengan bapa angkat. Harus dipanggil dengan bapa kandung. Jadi sejak itu tukar. Zaid bin Muhammad ditukar jadi Zaid bin Harithah. Jelas? Nah, ini banyak Pak. Semua awal-awal orang masuk Islam ni ramai di kalangan hamba. Sebelum golongan elit. Jadi golongan hamba dahulu yang memeluk agama Islam. Jadi ramai kalangan sahabat hamba. Tapi setelah mereka masuk Islam, dimerdekakan. Dimerdekakan. Kan? Sumayyah, kan? Apa yang Sumayyah, Yasir. Ini semua hamba. Maria Al-Qibtiyah, hadiah daripada dia tu, Maria ni dari Mesir. Dari Raja Mesir menghadiahkan Nabi seorang budak yang cantik, perempuan, Maria. Bagi pada Nabi hadiah. Setelah dia dengar kabar ketika Rasulullah wafat, dia bebaskan. Jadi ketika tuannya meninggal, otomatis bebas. Gitu. Jadi dalam peraturannya, kalau tuan meninggal, jadi hamba ini bebas. Jadi ketika Nabi wafat, dia otomatis bebas. Cuma tidak masuk dalam daftar istri Nabi SAW. Sebab dia status budak. Faham tak? Okey, ada lagi? Ada pertanyaan? Udah? Di luar tema ada? Tak ada? Nah, tak perlu berat-berat, sampai di sini saja. Itu sahaja. Baik, kita akan lanjutkan lagi pada pertemuan berikutnya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.